La lluvia ya había comenzado a caer antes de que el primer cliente entrara al club. Las noches de Chicago cargaban una cierta pesadez en aquellos años. El humo colgaba bajo el techo. Los vasos de whisky sudaban sobre las mesas de madera. Hombres recién salidos de turnos en fábricas se sentaban en silencio junto a mujeres con perfume barato y sonrisas cansadas. Todos dentro de aquel lugar parecían estar huyendo de algo. Entonces las luces se atenuaron. Un joven delgado caminó hacia el escenario sosteniendo nada más que una armónica entre sus manos. Al principio, nadie esperaba demasiado. El instrumento parecía demasiado pequeño para dominar un salón lleno de gente. Pero en el momento en que tocó la primera nota, todo cambió. El sonido atravesó el amplificador como un grito mezclado con dolor y electricidad. No sonaba pulido. Sonaba herido. Crudo. Peligroso. Como si cada cosa dolorosa que había sobrevivido hubiera encontrado el camino hacia su música. La gente dejó de hablar. Los cantineros se quedaron inmóviles. Incluso el aire dentro del club parecía diferente. Mucho antes de que las bandas de rock llenaran estadios y tomaran prestada el alma del blues, un hombre transformó una simple armónica en algo lo suficientemente feroz como para sacudir la música estadounidense para siempre. Pero mientras el mundo escuchaba genialidad en aquellas notas, muy pocos notaron la soledad que lentamente destruía al hombre detrás de ellas. Esta es la ascensión y la trágica caída de Little Walter. Mucho antes del dinero, las multitudes y las luces de neón de Chicago, Little Walter llegó al mundo de manera silenciosa y casi invisible. Nació como Marion Walter Jacobs en la zona rural de Luisiana durante una época en la que la pobreza se aferraba a las familias negras como una sombra permanente. Incluso los detalles de su nacimiento parecían inciertos. Algunas personas afirmaban que nació sin un certificado oficial, como si la historia misma casi hubiera olvidado notar su existencia. Sus padres se separaron antes incluso de que él naciera. En el sur profundo de los años 30, la vergüenza tenía un enorme peso dentro de las comunidades religiosas pobres. Las tensiones familiares, las luchas por sobrevivir y los hogares inestables moldearon el comienzo de su infancia. Walter pasó gran parte de sus primeros años moviéndose entre familiares, durmiendo en casas desconocidas y observando a los adultos pelear batallas que él era demasiado joven para comprender. Pero en algún lugar dentro de toda esa inestabilidad, la música lo encontró. Alrededor de los 8 años, quedó fascinado por la armónica. El instrumento era barato, lo suficientemente pequeño para caber en su bolsillo y lo bastante poderoso como para ahogar la soledad durante unos minutos. Originalmente soñaba con tocar el saxofón, pero la pobreza hacía eso imposible. La armónica se convirtió en lo más cercano que tenía a una voz propia. Y practicaba constantemente. Tocaba hasta romper las lengüetas. Desarmaba armónicas y las volvía a construir. Escuchaba músicos country en la radio y luego copiaba nota por nota a los artistas de blues que admiraba. La música se convirtió en algo más que entretenimiento. Se convirtió en escape. Cuando llegó a la adolescencia, Walter ya se comportaba como alguien mucho mayor. Faltaba a la escuela, vagaba por barrios peligrosos, perseguía emociones fuertes y desarrolló una reputación de tener un temperamento explosivo. Los adultos notaron tanto su talento como su imprudencia casi de inmediato. Entonces llegó el momento que cambió todo. Como millones de afroamericanos durante la Gran Migración, Walter se obsesionó con dejar atrás el sur. Las historias sobre Chicago viajaban por las comunidades negras como rumores de otro mundo. Mejores trabajos. Multitudes más grandes. Más oportunidades. Más libertad. Así que un día, siendo apenas un adolescente, huyó. Saltó a trenes de carga rumbo al norte, durmiendo donde podía y sobreviviendo gracias al instinto y a una determinación feroz. Durante el viaje, se detenía en pequeños pueblos del sur tocando armónica en esquinas por monedas y comida. Cada ciudad lo endurecía. Cada músico que conocía añadía algo nuevo a su estilo. En Arkansas, quedó profundamente influenciado por Sonny Boy Williamson y otros músicos itinerantes de blues cuyos sonidos salían de las rockulas entrada la noche. En Memphis y St. Louis aprendió lo competitivo y despiadado que podía ser el mundo del blues. Cuando finalmente llegó a Chicago a mediados de los años 40, seguía siendo apenas un adolescente. Pero ya no parecía uno. La ciudad era ruidosa, fría, violenta y viva. Maxwell Street rebosaba de estafadores, obreros, apostadores, predicadores y músicos luchando todos por sobrevivir. Walter lavaba ropa durante el día para ganar dinero,
pero las calles pagaban mejor cuando tocaba música. Y en aquellas esquinas abarrotadas de Chicago, con una armónica apretada entre sus manos, una futura leyenda comenzó lentamente a surgir. Chicago no recibía a la gente con suavidad. La ciudad ponía a prueba a todos antes de darles una oportunidad de sobrevivir, y Little Walter no fue la excepción. Pero a diferencia de la mayoría de los músicos luchando por atención en Maxwell Street, Walter llevaba algo imposible de ignorar. Su armónica no sonaba suave ni tradicional. Sonaba agresiva. Inquieta. Viva. Los músicos de blues mayores lo notaron casi inmediatamente. Entre ellos estaba Muddy Waters, un artista en ascenso que ya estaba construyendo reputación en los clubes de Chicago. Cuando Walter se unió a la banda de Muddy Waters a finales de los años 40, ocurrió algo eléctrico. Su sonido se sentía distinto a cualquier otra cosa en la ciudad. Muddy traía el espíritu profundo del blues sureño, mientras Walter añadía caos, velocidad y emoción que parecían peligrosos. Noche tras noche, los clubes explotaban de energía cuando actuaban juntos. Al principio, Walter luchaba por hacerse escuchar sobre las baterías y guitarras. La armónica era considerada un instrumento pequeño de acompañamiento, nunca destinado a dominar una sala. Pero Walter se negó a aceptar ese límite. Así que cambió las reglas. En lugar de tocar naturalmente al aire, comenzó a cubrir un micrófono firmemente entre sus manos y pasar la armónica por un amplificador. El sonido que salió sorprendió a todos. Gruñía. Lloraba. Se doblaba y quebraba como una voz humana cargando dolor a través de electricidad. Nadie había escuchado antes el blues de esa manera. Lo que comenzó como experimentación rápidamente se convirtió en revolución. A comienzos de los años 50, Little Walter ya no era simplemente otro integrante de banda. Se había convertido en uno de los músicos más emocionantes de Chicago. Chas Records lo reconoció inmediatamente. El sello ya tenía artistas poderosos, pero Walter traía algo más joven, más salvaje e impredecible. Entonces llegó Juke. La pista instrumental explotó en Estados Unidos en 1952 y se convirtió en un enorme éxito en las listas de R&B. De repente, un armonicista estaba junto a grandes cantantes y líderes de banda como uno de los nombres más importantes del blues. Las multitudes llenaban clubes solo para escucharlo tocar. Los músicos copiaban su fraseo. Los jóvenes estudiaban cada movimiento de sus manos. Para muchos oyentes, Little Walter no simplemente tocaba la armónica. La transformó. Su música cruzó barreras raciales durante uno de los periodos más divididos de la historia estadounidense. El público negro amaba la honestidad cruda de su sonido, mientras los oyentes blancos, especialmente músicos jóvenes, se obsesionaban con la energía que creaba. Años después, artistas ligados al rock británico y al rock and roll estadounidense tomarían abiertamente elementos de la base musical que Walter ayudó a construir. Pero la fama cambió la atmósfera a su alrededor. El dinero comenzó a llegar rápidamente. Aparecieron Cadillacs. Las mujeres lo seguían a todas partes. Los clubes lo trataban como realeza. Algunas noches los fans peleaban entre sí por la oportunidad de irse con él después de los conciertos. Y debajo de toda aquella emoción, otra versión de Walter comenzó silenciosamente a tomar forma. El mismo fuego que alimentaba su música también alimentaba su temperamento. Llevaba armas. Buscaba confrontaciones. Vivía imprudentemente, casi como si creyera que los buenos años nunca durarían lo suficiente para protegerlo. Aún así, durante el punto más alto de su éxito, nada de eso parecía importar. Mientras las luces siguieran encendidas y el amplificador rugiera en las noches abarrotadas de Chicago, Little Walter parecía intocable. El éxito le dio a Little Walter todo lo que creía querer. El dinero desaparecía rápido entre sus manos. Los clubes nocturnos lo trataban como un rey. Las mujeres se reunían a su alrededor después de las actuaciones. Nuevos Cadillacs aparecían casi tan rápido como desaparecían los viejos. Dentro de la escena blues de Chicago, su nombre tenía poder. Pero la fama no calmó la tormenta que ya vivía dentro de él. La alimentó. El mismo hombre que podía hipnotizar una sala desde el escenario con su música a menudo bajaba buscando conflicto. Sus amigos lo describían encantador un momento y explosivo al siguiente. Llevaba una ira profunda que nunca parecía descansar. A veces venía de viejas heridas de infancia. Otras del alcohol. Otras de la presión misma de la fama. Y poco a poco, la violencia alrededor de su vida se volvió normal.
Las peleas estallaban constantemente. Dentro de clubes. Fuera de bares. En habitaciones de hotel. En esquinas oscuras. Walter rara vez retrocedía ante una confrontación. Llevaba cuchillos. Armas. Barras de hierro. No confiaba en casi nadie, y mientras más famoso se volvía, más paranoico parecía crecer. Chicago en los años 50 ya era una ciudad dura llena de tensión racial, brutalidad policial, estafadores y vida nocturna peligrosa. Walter se movía por todo aquello imprudentemente, como si el peligro mismo se hubiera convertido en parte de su identidad. Luego llegó la bebida. Al principio, el alcohol parecía inofensivo junto a la emoción del éxito. Pero con el tiempo, el whisky y el Monsine comenzaron lentamente a controlar su vida. Luego apareció la heroína. Las drogas oscurecieron sus estados de ánimo y empeoraron su carácter. Amigos y músicos comenzaron a alejarse porque trabajar con él se volvió impredecible y agotador. Algunas noches faltaba a conciertos. Otras llegaba borracho y apenas podía mantenerse en pie. Aún así, el público lo perdonaba porque la música seguía siendo inolvidable. Pero su cuerpo empezó a pagar el precio. Sufrió brutales golpizas de policías. Maridos celosos lo atacaban por aventuras amorosas. Las peleas callejeras dejaron cicatrices en su rostro y daños permanentes en su cuerpo. Según se cuenta, una mujer le disparó en la pierna, dejándolo cojo para el resto de su vida. La lesión lo humilló profundamente porque alguna vez caminó con enorme seguridad y arrogancia. Sus amigos decían que los jóvenes solían imitar su forma de caminar antes de que la herida cambiara todo. El colapso emocional dolió tanto como el físico. A finales de los años 50 y comienzos de los 60, la música estadounidense estaba cambiando. El rock and roll explotó en las radios. Los adolescentes comenzaron a seguir sonidos nuevos. Los artistas de blues que una vez dominaron la música negra de pronto se vieron apartados por la misma industria que ayudaron a crear. Walter se lo tomó personalmente. Cuando sus discos dejaron de vender como antes, la depresión cayó pesadamente sobre él. Bebía más. Peleaba más. Confiaba en menos personas. El hombre que alguna vez transformó el blues ahora parecía agotado de la vida misma. Incluso sus presentaciones comenzaron a cambiar. Los fans notaban notas perdidas. Largos silencios. Momentos donde parecía perdido sobre el escenario. Detrás de los aplausos había un hombre desmoronándose físicamente más rápido de lo que cualquiera quería admitir. Y quizás la parte más triste de todo era esta. Little Walter nunca dejó de perseguir la sensación que tuvo la primera vez que el mundo escuchó su música y creyó que era invencible. A mediados de los años 60, algo extraño estaba ocurriendo con el blues en Estados Unidos. La misma música que una vez salió de barrios negros abarrotados, juke joints sureños y esquinas de Chicago lentamente comenzó a desaparecer de la atención principal. Las audiencias jóvenes perseguían sonidos nuevos. Las estaciones de radio se inclinaban hacia el pop y el rock and roll. Muchos músicos de blues que ayudaron a moldear la música moderna estadounidense de repente comenzaron a ser tratados como reliquias de otra época. Little Walter sintió profundamente ese rechazo. En Estados Unidos, la gente recordaba su caos casi tanto como su genialidad. Los dueños de clubes temían su temperamento. Los músicos temían su imprevisibilidad. La policía reconocía su nombre por las razones equivocadas. La industria que alguna vez lo celebró ahora parecía no saber qué hacer con él. Pero en el extranjero, la historia era completamente distinta. En Europa, especialmente en Inglaterra, los jóvenes músicos veían a artistas de blues como Little Walter casi como figuras sagradas. Las audiencias británicas escuchaban cuidadosamente cada nota, cada respiración, cada grieta emocional dentro de la música. Mientras Estados Unidos lentamente se alejaba del blues, Europa lo abrazaba apasionadamente. Para Walter, aquellas giras europeas trajeron emociones complicadas. Parte de él disfrutaba ser admirado nuevamente. Las multitudes seguían llenando salas para escucharlo tocar. Los jóvenes músicos lo estudiaban con un respeto que le recordaba sus años gloriosos en Chicago. Su influencia ya podía escucharse dentro del creciente movimiento del rock británico que más tarde transformaría la música global. Pero otra parte de él seguía enojada e inquieta. Sus amigos decían que a menudo se quejaba de que la gente amaba más a la leyenda que al hombre real frente a ellos. La bebida lo siguió en Europa tan intensamente como en casa. Algunas noches tocaba brillantemente.
Otra se arrastraba por los conciertos agotado, intoxicado y emocionalmente distante. El contraste entre Estados Unidos y Europa reveló algo doloroso sobre su vida. En casa, Little Walter era visto como difícil, inestable y autodestructivo. En el extranjero, era tratado como un artista revolucionario. Ambas versiones eran ciertas. Y en algún lugar entre esas dos realidades estaba un hombre que pasó la mayor parte de su vida buscando paz. Pero que solo parecía encontrar escape temporal dentro del sonido de su armónica. A comienzos de 1968, Little Walter tenía apenas 37 años. Pero los años ya lo habían desgastado de maneras que cualquiera podía notar de inmediato. La bebida, las peleas, las noches sin dormir, las drogas, la presión constante de sobrevivir a su propia reputación, todo había caído pesadamente sobre su cuerpo. Sus amigos decían que parecía mucho mayor de lo que realmente era. La música seguía ahí, en algún lugar dentro de él. Pero el hombre que la cargaba estaba agotado. Entonces llegó la pelea final. Como tantos momentos violentos a lo largo de su vida, los detalles siguen siendo confusos incluso hoy. Algunos dijeron que comenzó durante un juego de dados. Otros afirmaron que involucraba celos, dinero o una discusión dentro de un vecindario abarrotado de Chicago. Lo que la mayoría de las versiones coinciden es simple: alguien golpeó a Little Walter en la cabeza durante una confrontación. Al principio, la herida no parecía fatal. Se fue caminando. Volvió a casa. Se quejó de un fuerte dolor de cabeza. Luego se fue a dormir y nunca volvió a despertar. Las explicaciones oficiales alrededor de su muerte crearon aún más misterio. Algunos creían que años de abuso físico, golpizas policiales, adicción y repetidos traumatismos ya habían debilitado su cuerpo mucho antes de aquella última noche. Otros pensaban que el golpe mismo causó el daño fatal. Al final, el mundo perdió a uno de los más grandes músicos de blues que jamás había conocido en un silencio casi absoluto. Incluso después de su muerte, el caos lo siguió. Surgieron historias sobre pertenencias desaparecidas, dinero robado, discusiones en el funeral y disputas sobre su patrimonio. Durante años, su tumba permaneció sin una lápida adecuada, como si la historia misma una vez más tuviera dificultades para honrar completamente al hombre que ayudó a cambiar la música estadounidense para siempre. Pero las leyendas no desaparecen tan fácilmente. El sonido que Little Walter creó viajó mucho más allá de los clubes de blues de Chicago. Su influencia alcanzó el rock, el blues eléctrico y generaciones de músicos que ni siquiera llegaron a conocerlo. Artistas de Estados Unidos y Europa tomaron piezas de su estilo, de su fraseo y de su intensidad emocional. Puede que muchos oyentes hoy ya no reconozcan su rostro, pero todavía escuchan sus huellas en la música moderna. Y en algún lugar, debajo del recuerdo de la lluvia de Chicago, el humo de cigarrillos, las luces de neón y los clubes llenos de blues, el eco de aquella armónica todavía sobrevive, inquieto, herido e inolvidable.